Ngora bara sheri wanjewe ni bwishi uvuza giziki anyinje jihoro akujijoro kubera iki kubera ko karirimba ririmbye subiramo yego subira ngora bara sheri wanjewe bala urumva karavuna navuza gutaririmbye gute nawe subiramo ngo kora bara sheri wanjewe karanyize zihorore kareka mugwa munda cumugwa munda Banyitwa Rukundo Kento Boy aka Madiba W da Casque Music igihugu cyabaye komine. Yego. Murindira gato subire mu zina twumve uvuze bakwita gute? Banyitwa Rukundo Kento Boy aka Madiba W igihugu cyabaye komine. Guca Banyitwa Rukundo Kento Boy aka Madiba W igihugu cyabaye komine. Yakura mkije Mutama. Yego twabwakiriye. Umeze neza. Turashimira Uwiteka. Uraberewe Mutama wawe. Cyane merci. Byagenze gute mu munsi ubegwe? Wirabegwe Uwiteka bikoze ko yampaye ubuzima. Basanzwe bakwita gute? Jewe nitwa Ico kumpabalene Alliance Kabaka. Alliance Kabaka. Bakuru Murundi. Ni Murundi miya kwa miya ijana kwijana. Mu Kanyosha muri zone Musaga. Province Bujumbura. Yes, natwe twaje tuviyonye ni Bujumbura. Turabanyakinama twege ko twaje no musi mu cibito kubagendera mu ntombere yo kumenya byinshi bigiye bitandukanye. Tumenye iyi mu ntara bihagaze gute. Bimeze se bossa. Ça c'est bossa. Sanzwe ubaye imyaka ingana gute ngaha mu cibito? Aha twageze ngaha mu 57. 57? Yego. No wosanzwe ufise imyaka ingana? Je ni myinshi yo harwa na ordinateur. Na ordinateur? Oui. N'amajana abi? Amajana birabura. Mutama twadusumira usa n'umuntu akunda ikirori kuko urabona ko kajije kare umusaza. Birenze urugero. Mugabo singira n'umugore muranorera umugeni urumva shaje. Umugeni? Yego. Abakunzi bandaho TV ko aratwumva bace ugukushima cakwe. Wacenye mera shaka umukobwa muri Israel. Ariko urafite udufaranga. Oya gikuru n'umutima gusa mahera nibisanzwe. Ariko wo mutima urawufite. Ndawufise umuzirikanye wahita umuzirikanye mushaha. Nabwo nawuri ndafise. Tugiye ko wavuye mu wavugiye Bujumbura agaswahili wo bukumva koko. Ndakumva buhoro. Vipi mzee? Safi. Uko fresh? C'est bon. Una kazi? Sina kazi lakini sina kazi lakini. Ila unatulia unakaa sawa. Tulia ninakaa sawa. Na niko mu cheza yeme niko mulimaji sasa ndio kazi. Mulimaji? Nakosa tu pesa za mbegu sasa. Uno munsi Mutama ni benshi ko dukurikirana uhashobora kuba mu office uburyo kuko buryo burarutana. Ejo uwoba ashatse kugufasha agufashe tuturi buto nikiko akamo umutera naka umutera kamo ko yumfashe ikigori cema na vinginevyo na kadhalika turimo ibijumbu turarimo ibijumba ino birahera jemba haje haruguru munguzi muri secteur munguzi zone ndava komine Buganda gacimbiri kambiri kibirizi agacimbiri kambiri kibirizi ubwo ubucimbiri bune Mutawuno musi yumva gute kuba ushengerewe n'abanyeshure abantu bose bagushengereye kuri no musi uyumva gute? Je niyumva neza cyane ariko ndashonje ndanyotewe na vinginevyo n'umuntu ngwe gicupa cyumbikirengwe urumva ko hagate njumiti icupa jewe je rufu yangu tukubaza dukundire twaza ububazo butatu nk'ukuri Murundi kandi akwije condition yo kwitsitsa no kwiza uri Murundi w'ukuri reka tukubaze tubazo tutatu mu Kirundi kanya atari umutima ni Murundi w'ukuri atari umuzirikanye twewe twifuza singira naho macesha wamfashisha utubati Muta bavuze Umutama iciterwa cy'Umutama nica iciterwa cy'Umutama Umutama n'uvuga ukuri wari we wese avuga ukuri iciterwa cy'Umutama hari Umutama hari umusore akaba Umutama akabaho uri hagati na hagati igihushanyo c'inkumi niki Mutama igihushanyo c'inkumi n'umugore nuko yubatse nisho bita igihushanyo c'inkumi kuba atakiri isugi yego sawa Muta dusubiremo iri jambo subscribe subscribe Kingereza vuga cyane kugira bakume subscribe Kingereza wakirundi waki ni Kingereza ico nivyankuneye ko niga amashuri kubera inzimo zabaye kwisi sageze twimbu duratanga guhunga avance wa 65 bavuze imvi ni Kirundi mu Giswahili bavyita gute imvi ni Kirundi mu Giswahili imvi mu Giswahili ni gute imvi bazita gute mu Giswahili kirananiye gato ariko ndakizi kirananiye gato ndakizi izuru Mutamu igihushanyo cy'izuru niki igizuru igihushanyo cy'izuru umunwa hakaba mapua mu Giswahili mu Gifaransa bakavuga hari yeux mu Gifaransa jene hari yeux amatwi mu Gifaransa les yeux la tête na vingine la bouche na vingine sawa nta karimo ubuzi kuririmba jewe akarimba ni bwinshi cyane kambere bwa mbere ngunda ni bwinshi ni ubere tumve bwa mbere ngunda bwa mbere agoma yiruka
bareke bagende kevunga bareke bagende kevunga bareke bagende nitwashika kuri Yorodani hazambuka intwari gusa bareke bagende kivunga bareke bagende twashika kuri Yorodani hazambuka intwari gusa akaririmbo kakwibutsa intwari gusa hazambuka intwari gusa bareke bagende twashika Yorodani hazambuka intwari gusa muta watubwiye ko atamugore ufise nta mugore bise munonere nshaka umuyizraeliya umukobwa muri Israeli no shaka kwishise tukamuronka ibintu bitatu ubona wo mumarira umugore wawe n'ivya ibintu bitatu no mumarira icambere no kumurira inzara inyota kwa muganga kumuvuza amanka mubasha umuzigo hari gisigaye joro giza mutanga komera ni sawa Sawa. witwa gute Nitwa Nasra. witwa Nasra. Nasra ariko Nasra ni izina rimwe ufise izina rimwe Dagire Nasra Samia. tugusanzwe uri mu dukorwa ku ishure kubera kuri mu gitukorwa ubwo ntiho bakoze amakosa Oya. Nibikorwa byo kwishura. wiga mu kangahe 7e. wiga 7e Nasra kenshi turiga igifaransa guhera nko mu wa mbere gushika mu windwi ushobora kudusubiramwe ama alphabétique mu gifaransa Yego. twagiye A B C D E F G H I J K L M N O P Q T W X Y Z. Nasra iyo uri ku ishuri ikuru ya mbere ubona ko utora cyane ni iki kigo cya mbere utora kurusha ikindi ni cya Ikirundi. wibaza ko ari igiki gituma utora ikirundi kurusha ibindi Kubera negera. kubera utegera ibindi urumva ntutegera Ibindi ntabwo byinjira. Nasra hari turi ariko aririmbo wowe uzi kuririmba Oya. nta n'umusani ngaho bahita ku ndavu nta musani ngaho ku ndavu wowe uzi wowe Ndamuzi. nkande Ndamuzi Kenpi. nta karirimbo kiwe uzi kuririmba Oya nakunze. So ni sawa. kwita gute Nyire ya Fabiola akazina kinya kuri vrem. akubusani nako Yo banyitwa Failo. Ego. Failo. bakwise Mrs Ken P bo babihenze Yo yarago wabiyenze vrem. twagenda akarimbo k'ikirori Uyu musi ni ikirori kikazi gazi. Ai turi mu kirori turadunda dune. Ni vyinshi byakamye. twagiye kandi nako Akandi. Kakandi. Ngoraomba bara sheri wanjewe ni bwishi gusa buragiye biga uvuzagize iki Anyinje jihoro. akujijoro kubera iki Kubera ko karirimba ririmbye. subiramo Yego. subiramo ngoraomba bara sheri wanjewe bala urumva karavuna avuza gute aririmvye gute nawe subiramo Ngo koraho mbabara. Sheri wanjewe. Karangize zihorore kare. mugwa munda cumugwa munda urahezeyo mana rimeze bizi cyo kwitama mana we ngakumunwa gute boss sawa umva tumeze gute muri kano ka ibintu birakaze vema naho bugwaye wocukira utamira akazi kibasi gatwe cyangwa turirimbira akarimbo zikuririmba karimbo yo akarimbo ka kenpia karimbo rankunda ko na karimbo kumusa satbi kuba kizina byafashe ingufu nyinshi kuba kizina byantwaye umwanya mwinshi kuba kizina byafashe ingufu nyinshi umwanya mwinshi ntanga ibimazi twari turi benshi twari turi umuyoro muri urugendo rw'iziranenge gucika intege byari umuziro bituma dushika kwihangiro hashigwa imbere babiri gusa bane bafata nka zero yo ni keshi bafasa nka ninjiho gute boss sawa turirimbira akarimbo zikuririmba akaririmbo mvuga bayu pepe pesa ngira uri pepe tenukunda pepe ungurukunda pepe oh naragiye kunda panda sanga urukobwa ruratunze bisusu gumutima urampabura bayu pepe pesa ngira uri pepe
Baby ukuri pepe kunda gukunda pepe bayu pepe esambira uri pepe baby ukuri pepe kunda gukunda pepe. Okay nache nache gute boss nije ni sawa je banyitwa Rukundo Kento Boy aka Madiba W da Casque Music igihugu cy'abayikomine. Yego murindira gato nsubire mu zina twumve uvuze bakwita gute? Banyitwa Rukundo Kento Boy aka Madiba W igihugu cy'abayikomine. Uca Banyitwa Rukundo Kento Boy aka Madiba W igihugu cy'abayikomine. igihugu cy'abayikomine. Yego brother kundenze ndakurenzaho kwera je ndakambira karirimbo brother. Je nakwemba karembo vraiment je nakambo kankunda kanjoyera kubera je n'umwana w'umunyamitanga urumva tafise musanira afise akarembo kitwa ikinyamugera bebe kikanja mu mutima wanje ikinyamugera yo kikanja cy'urukundo cy'urukundo bebe pa ikanja cy'urukundo ikinyamugera yiganja cy'urukundo ero nikoze biwazaje kikanja cy'urukundo ikinyamugera konzi ni sharp Kento Boy aka Madiba W igihugu cy'abayikomine. Kento Boy Kento Boy Kento Boy Kento Boy Kento Boy Kento Boy geuka wa bolo Kento ni sharp kubato wiki ziminani nzomutera mamani. Kento Boy ni sharp kubato usigira binani nzomutera manani. Thanks so much Ndawo TV, asante sana. Murabona ko tutabigera duswatsinga mu kubashikara mu makuru agiye atandukanye.